Changsatin rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de na·simangni account-ko maikai balance check ka·gen iani gimin anga na·simangna ia video talatna gita am·enga. Ian namgipa video na·simangna dakchakani ong·gen. Na·simang balance check ka·na badita chel·arang bajalrangchi re·enga aro gari bhara bon·erang mitamrangde re·na nanga chel·amo branch-rang uarangchi re·esa an·ching balance check ka·na gita man·a. Iani gimin anga na·simangna namgipa video-ko ra·baha, da·ode na·simang noko donge na·simangni account-oniko balance check ka·na gita man·aignok, uaba offline. Ian je ma·sigijagiparangnasa anga ia video-ko tariatenga, ma·sigiparangnade ong·ja. Bang·batan ma·sinjamo, bang·batan Google Pay, PhonePe aro Paytm-rang jakkalja, iarangde ma·sijamo. Uni gimin da·ode na·simangba offline an·tangtangni noko donge na·simangni account-oniko baita tangka donga check ka·na gita man·aignok. Ian na·simangnaba namen dakchakani ong·a. Haida an·ching account an·tangtangni tangka dongiminko check ka·nan, maiba maibarangni naparangko check ka·nan chel·a biaprangchi mitamrangde re·na gita nanga. Da·ode na·simang re·na gita nangjawaha. Na·simang an·tangtangni noko dongen balance check ka·na gita man·aignok. Ia account-oniko, ia passbook, ianoniko maidake check ka·gen an·ching phone-o, iani gimin anga na·simangna da·o tale talatangna gita am·enga. Hai an·ching video-ko da·o joljol niangna, maikai nang·ni account-oni balance-rangko check ka·na gita man·gen. Hai an·ching da·o video-ko a·bachengna, maikai nang·ni account-ni balance-rangko check ka·na gita man·gen. Iani gimin na·simang ia mingsa application-ko download ka·e ra·chengna gita nanggen. Ia application-an ong·a SBI Quick, na·simang iako download ka·e ra·chengbo. Iako Play Store-oba man·aia aro na·simang Play Store-o man·jagenchim ong·ode, anga description link-o na·simangna on·aha. Uchi re·angemina na·simang download ka·e ra·na gita man·gen. Hai da·o an·ching open ka·e niangna. Open ka·engon na·simangna indake page ong·katgen. Na·simang skanggipa iano register-ko ka·chengna gita nanggen. Na·simang iano nikenga register. Iano click ka·bo. Iano click ka·ani ja·mano na·simangna indake page ong·katgen. Na·simang iano na·simangni account-ni number-ko gapatna gita nanggen. Account number gapatani ja·mano na·simang iano nikenga submit. Iano submit ka·ataiboha, unon successful ong·aignok. Uni ja·mano angade submit ka·e donmanaha, iako cancel ka·ataignok. Uni ja·mano maidake na·simangni balance-kora check ka·na nanga. Net-ba nangja, mangba nangja. Ada iako back ka·atna. Da·ode na·simang ia skanggipao nikna gita man·enga. Iano balance inquiry na·simang iano check ka·na gita man·gen. Na·simang iano call ka·na man·gen aro iano text ka·na gitaba man·gen. Mingsa anga na·simango uiatenga. Iano register ka·engon nang·ni account number-ko iano gapatengon, ia mobile, nang·ni mobile number account-o link ong·na nanggen mo. Nang·ni passbook-o nang·ni account-o mobile number link ong·na nanggen, ong·ja ong·ode man·ja one. Ian mingsa uiatenga. Na·simang ia phone-chi register ka·eng ong·ode, ia phone nang·ni account-o phone number link ong·na nanggen, ong·ja ong·ode man·jawamo. Na·simangna jamangatenga. Account-o phone number link ong·na nanga. Ong·ja ong·ode man·jawa. Da·ode maikai check ka·gen anga na·simangna mesokatnokmo. Na·simang da·si ianoba tale aganataha balance inquiry. Inoko na·simang call ka·na gitaba man·gen aro message ka·na gitaba man·gen. Da·ode anga text ka·e mesokatna maikai sokbagenmo. Ia message-o skibataibo. Uni ja·mano na·simangna ia ka·mao nikna gita man·enga inobal. Ian dake mesoken. Uni ja·mano send ka·ataibo, na·simang iako send ka·ataiboha, send ka·aton na·simangni account-o baita poisa donga, uan direct sokbaignokmo. Uan direct na·simangna message sokbaignok, baita balance donga, na·simangna direct sokbaignok. Uni ja·mano na·simang iano nikna gita man·enga. Iano mini statement-ba ka·na gita man·gen. Na·simang ian dake altuae offline balance-rangko check ka·na gita man·gen. Ian na·simangna namen dakchakani ong·gen ine anga ka·donga. Na·simang da·ode noko donge balance check ka·na gita man·aignok. De, sakantikon mitela ia video-ko chakchike nianina. Sakantikon, bye bye.